Suahlannak a tumpi 21. Sal nei daan. Hi a thuilam daan pawl cu Israel mi hnenih nan pek dingmi an si. Hebru mi sal ih nan lei tikah kum 6 sung sal an si ding. Kum 7nak ahcun zianghman kuan ṭul loin an luat pei. Sal si a thok tikah nupi nei lo a si ahcun nupi nei loin a luat pei. Nupi nei cia a si ahcun a nupi thawn an luat tlang pei. Asinain sal a si sungah a bawipa in nupi a ṭhitsak ih fanu fapa a nei asile a nupi le a faate pawl cu a bawipa ih ta an si pei ih amah lawng a luat pei. Sikhalsehla a salpa in, "Ka bawipa, ka nupi le ka faate pawl ka duh hai a si, luat ka duh lo," a ti ahcun a bawipa in Pathian hnenah a hruaipi pei ih sangka ah asilole sangka tunrel ah a fehpi hnuah a hna a vit pei. Cuticun kumkhua in a sal ah a cang ta pei. Mi pakhat in a fanu sal ih a zuar a si ahcun mipa vekin nunau cu a luat thei lo pei. Nupi ih tuah a tumtu a bawipa ih thinlung a nomter lo a si ahcun a pa in a thleng sal thei lo ding. A bawipa in miphun dang hnenah a zuar thei lo pei, ziangahtile cumi cu thil mawi lo a si. Asinain sal ah a lei nain a fapa nupi dingah a tum a si ahcun a fanu tlukah a ruat pei. Cun nupi ih a neih hnuah nupi dang a ṭhit sal a si khalle a nupi hlun cu a hlan vek thotho in rawl le hnipuan le nupi a sinak covo cu a ngah thotho pei. Hi thil phun thum a pek thei lo a si le zianghman kuan ṭul loin a luat pei. Tuahmawhnak thawn pek awkmi daan. Midang a thawithattu cu that a si ve pei. Asinain that hrim si loin tuahmawh pangmi a si le nan hrangih ka hrilmi hmunah a tlan pei ih cunah a relh thei pei. Sikhalsehla mi pakhat in thinheng in midang a that hrim a si le ka biakṭheng ah him duh ih a relh hmanah nan dirsuak pei ih nan that pei. Mah ih nu asilole mah ih pa a vuaktu cu that a si pei. Mi pakhat in midang pakhat kha zuar dingah siseh, sal ih ret dingah siseh, a duh lo cingin a ruk ih a tlanpi hlo a si le cupa cu that a si pei. Mah ih nu asilole mah ih pa a camtu cu that a si pei. Mi pahnih an sual aw ih pakhat in pakhat pa kha lungto in a sut, asilole a kuttum in a thong ih a tuahmawh nain a thi lo a si ahcun a thawitu pa cu hrem a tuar pei. Asinain a thawimi pa cu tho thei loin hmun a to ih a dam hnuah kianghrawl hmang ṭul a si ahcun a hmunto sung a nihlawh a kuan pei ih a dam ngah hlan lo a kilkhawl pei ih a bawm pei. Mi pakhat in a salnu asilole a salpa funghreu in a vuak ih hmakhatte ah a thi asile a vuaktu cu hremnak a tuar pei. Asinain a sal cu nikhat nihnih a nung a si ahcun a bawipa cu cawhkon a tong lo pei, ziangahtile a sal cu a thilri a si ih a thilri a sung cu a mawh tawk cawhkon a si zo. Mi an sual awk ih nunau favun an tuahmawh ih amah a thi lo nain a fa a siat asile a tuahmawhtu pa ih nunau nu ih pasal in ngen zat thureltu pawl ih an rel hnuah a kuan pei. Asinain nunau nu cu tuahmawhnak a tong ih a thi asile nunnak cu nunnak in kuan a si pei. Mit cu mit in, ha cu ha in, kut cu kut in, ke cu ke in, ur cu ur in, Hniamhma cu hriamhma in, vunpih cu vunpih in kuan a si pei. Mi pakhat in a salnu asilole a salpa a mit ah a vuak ih a mit a caw asile a mit man ah a sal cu a luatter ding. A ha a beuhter asile a ha man ah a sal cu a luatter ding. Ṭilva neihtu pawl ih thlun ding daan. Cawcang in nunau asilole mipa pakhat a khik that a si ahcun cawcang cu lungto in deng that a si pei ih a sa cu ei a si lo pei. Asinain caw neitu pa cu cawhkuanhnak a tuar lo pei. Sikhalsehla cuih caw cu a he zet ih mi khal a zoh ṭheu hrangah a neihtu pa cu an sim cia zo nain khum loin a thlah men ih nunau asilole mipa a khik that a si ahcun a cuih caw cu lungto in deng that a si pei ih a neitu khal that a si ve pei. Asinain that loin cawhkuan ding sawn in an rel a si ahcun a nunnak thleng dingah an cawhzat cu a kuan thluh pei. Cun cawcang in suakthuan ṭuanreng nunau khal siseh, mipa khal siseh a khik that asile a tlun ih daan thotho ih thlun a si pei. Salnu asilole salpa a khik that asile caw neihtu in sal neihtu hnenah ngun tangka 30 a kuan pei ih cawcang cu lungto in deng that a si pei. Mi pakhat in khur a lai ih a khuh a tuah lo ruangah asilole a khur cu a khuh an ong ta ruangah cawcang asilole laak a tlak asile a cuih ṭilva man cu a kuan pei. Ṭilva neitu ih hnenah paisa a pek pei ih a thimi ṭilva sa cu amah in a co pei. Mi pakhat ih cawcang in midang cawcang a khik that asile an pahnih in a nungmi cawcang cu an zuar pei ih a man an ṭhen awk pei. A thimi cawcang ih sa khal an ṭhen awk pei. Sikhalsehla cawcang cu a heng zet ih mi khal a zoh ṭheu ti thei asinain a neihtu pa in a khum lo a si ahcun a kuan pei. A nungmi cawcang cu a thimi cawcang ai ah a pek pei ih a thimi cawcang cu amah in a co pei. Suahlannak a tumpi 21.